Omar Wali, i la interview i ye meŋ fo, wo le mu tooɲaa ti. Bii somandaa, n bee be ɲiŋ ne kacaa kaŋ nuŋ ɲiŋ forumoo kono. Omar Wali, i ye interview meŋ ke, ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. Wo le ye a saabu Gambiya diŋolu, niŋ ali ye i deyi, niŋ ali ye i deyi, ali maŋ diyaamu, i si moolu bee dundi kaboo kono, i ye a daa soroŋ. Ɲiŋ moolu ka diyaamu le, a ka munta ko i ka diyaamu, Gambiya diŋolu mu ɲaamaatoolu le ti, wolu maŋ a loŋ meŋ be keriŋ fo comme. Bari tooɲaa tooɲaa ɲiŋ mansakundaa ye Gambiyanoolu yapi le de. I ye moolu yapi le baake, especially polisoolu. A ka munta ko ntelu la bankoo kaŋ moolu ka tooɲaa loŋ ne, bari i ka silaŋ ne puru ka finti ka tooɲaa fo. Polisoolu wo, nte maŋ a loŋ fo i ɲaa le maata baŋ, fo i sondomoolu lelu kuuranta. Itelu fanaŋ ko i fintita le i ye tiyaataroo ke fo i pareeta de. Polisoolu be press conference la. I ka munta ko moolu be, bari billahi wallahi. A ka munta ko niŋ ŋa primary school dindiŋolu taa ŋa i naafi naŋ ko i ko ali taa press conference la. Gambia Police Force. Haa. I ka a fo moolu ye ko, i ye a loŋ ntelu be official language le la, haa, m be official la kumakaŋolu le fo kaŋ. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Omar Wali, i ye meŋ fo tooɲaa le mu de. Meŋ ye ɲiŋ faa, ɲiŋ mu professionaloo le ti. Temaanoo ɲiŋ i ye meŋ present moolu ye. A si ke noo ite mu journalistoo ti, kuu doolu be jee ite te futa la jee. Bari nte maŋ laa wo maanoo ɲiŋ ne wo kendiŋo ɲiŋ faa. Wrong person ye wo le muta. Meŋ ye ɲiŋ faa, ɲiŋ mu expertoo le ti. Itelu ka story meŋ faŋo fo, itelu la story faŋo stupidita le. Itelu le ka a fo moolu ye ko maanoo ɲiŋ, goonoo ɲiŋ mayita a la position, itelu ye wo loŋ ɲaadii le? Moo meŋ ye a loŋ ko a maŋ koyi ali ma faŋ ko ate le ye moo ɲiŋ faa. Goon ɲiŋ, a be nuŋ a la position le, a mayita a la position le. Hey, Gambia Police Force ye finti ye tooɲaa fo. Nte muŋ ne la nte gina fonko wo le mu, i ye a muta, i ye a la sister muta, i ye a la brother muta. Aha. Jammeh jamaanoo. Jammeh jamaanoo, cook up. Fake story, fake witness. Haa, m be ali batuŋ kaŋ keetii buŋo to. Ɲiŋ kendiŋo fanaŋ baadiŋolu ye wuli de. Ye wuli ye baadiŋolu maakoyi, ye looyaalu taa i ye. Ye ɲiŋ meŋ muta teŋ, nte maŋ trust ɲiŋ mansakundaa la de. Tappaleyaa niŋ feneyaa fo doroŋ. I don't trust this government. Omar Wali ye meŋ fo wo le mu tooɲaa ti de. I la story, i ye a loŋ ite mu reporter le ti. Niŋ i be kumoo fo la faŋo, kuma doolu be jee i te hamaa la. Bari i ye a je le i ye meŋ tu kooma wo le mu ɲiŋ moolu. Tooɲaa maŋ finti foloo, tabaa maŋ boŋ. Wo le mu a bee ti. Bari Gambiyanoolu kana i deyi ye tenteŋ diyaamoo la. I ye a je le ɲiŋ polisi ɲaatonkoolu ɲilu, wo le ye a saabu polisi ɲaatonkoo ye faa, a ye duŋ arijana. Nte maŋ a loŋ arijana dumaa de, bari a te ke la Ala la arijana ti. Tappaleyaa niŋ feneyaa niŋ bandiyaa doroŋ. Polisi ɲaatonkoo ye faa, a ye duŋ arijana. A naa arijana doo de. Niŋ i ye i faŋolu je, a bee be fendiŋ, a bee tappaleyaa, saloo niŋ feneyaa fo niŋ kalabantewolu doroŋ. Nte, moo faŋo ye fiŋ jaŋ ko i mu misilimoolu ti, i ka i faŋ ne batandi. Niŋ i faŋo finta i ye a miira ko nte be a fo la ko kaari mu misilimoo le ti, i si ke salilaa ti. Bari wo te a saabu la i ye ke misilimoo ti. Misilimoo ka ke baaroo le ti, ŋaniyoo, tooɲaa fo, niŋ i be faa la faŋo ye tooɲaa fo, niŋ i be foo la faŋo ye tooɲaa fo. Misilimoo ka baluu wo le la. Bari tappaleyaa, feneyaa fo. Ali ŋa taa de. Ɲiŋ kuwo, ali finti, ali ye tooɲaa fo, ali ye tabaa boŋ. Ali finti, ali ye tooɲaa fo, ali ye tabaa boŋ. Ɲiŋ kuwo kana i deyi, yeŋ de mu wo ɲaama de. Ɲiŋ kuwo, a kana jeeki jeeki doroŋ, a ko yeŋ de mu wo ɲaama. A kana ke wo ti de. Ali finti, ali ye tooɲaa fo, ali ye tabaa boŋ. Omar Wali la kumakaŋolu beteyaata le. Adama Barrow, m maŋ a fo ko a daa be jee le de. Bari Adama Barrow biriŋ a wulita, a kidita ɲiŋ kuwo la, siriŋ nte hakkiloo bee jakasita. Adama Barrow, biriŋ a wulita, a kidita ɲiŋ kuwo la, a kumaaseta ka taa ɲiŋ moolu visit. Laa wallahi, n ko ɲiŋ, siiɲaa jelu le boyita polisoolu kaŋ, ɲiŋ be siiriŋ a noo to? Muŋ ne le ye ɲiŋ wulindi? I ye a loŋ moolu ka meŋ je ka a fo ko a wulita le a taata le a beteyaata le, tooɲaa le mu a wulita le a taata le a beteyaata le. Bari million dollar question o warata ke la muŋ ne ti, muŋ ne le ye ɲiŋ wulindi the first time? Siiɲaa jelu le be moolu faa la? Kabiriŋ ɲiŋ mu presidentoo ti, Faraba, masiiboo keta jee le, a masiŋo loo jee. Fooɲi, masiiboo keta jee le, i ye Haruna Jatta faa. Biriŋ politique waatoo siita le, waatoo leŋ a wulita jee because of a la interestoo, politikoo, a taata jee. A maŋ daŋ wo la, i boyita polisoolu kaŋ ne, i la stationoo to Adama Barrow masiŋo loo jee. I boyita security kaŋ fanaŋ ɲoomi, Adama Barrow masiŋo loo jee. Bari muŋ ne le ye a saabu ɲiŋ doo keta doroŋ Adama Barrow podita, fo a ka terrorist kuwolu fo, fo a ka a faŋ samba lopitaanoolu to? Hey. A maŋ daŋ wo la, a ye 1 million landi, a ko niŋ moo woo moo ye information soto, hey. M maŋ a fo ko ate le ye a ke. M maŋ a fo ko ate le be a kooma de. I ye a loŋ Gambia diyaamoo koleyaata le. M maŋ a fo ko ate le be a kooma de. M maŋ a fo ko ate le ye a ke. Bari niŋ nte ye feŋo suuɲaa, After n ka a fo moolu ye ko ali ŋa a ɲiniŋ jumaa le ye a suuɲaa, a be je la le. Niŋ nte ye feŋo ke, after n ka a fo moolu ye ko ali ŋa a ɲiniŋ jumaa le ye a ke, a be je la le. Niŋ nte ye kuu ke, m be a kooma, melu ye a ke ŋa i bee maabo. After n ko i ye ko ali ŋa a nooma jumaa ɲolu le ye a ke, a be je la le. M maŋ a fo ko ate le ye a ke de. Adama Barrow la action nte ye a analyse wo le ɲaama, wo le ye a saabu nte maŋ laa. Nte maŋ laa a la de, biriŋ a wulita doroŋ a potita, because Adama Barrow a wulita kuu wo kuu la, nte maŋ believe a la. Adama Barrow wuli, because ŋa a je le a siifaa jamaa le keta. A maŋ balafaa soto wolu bee. Muŋ ne le ye a saabu? Hani polisoolu i boyita nuŋ melu kaŋ i ye i barama. Fo wolu maŋ ke Gambia polisoolu le ti? I boyita melu kaŋ ɲoomi, armed robber. Fo maŋ ke Gambia polisoolu le ti? Muŋ ne le ye a saabu ɲiŋ doo i naata i ye i faa direct? Jumaa le ye i faa? Ɲiŋ mu expertoolu ti. Ɲiŋ ye kidoo loŋ ne. Niŋ a keta bandiyolu le mu nuŋ, i bi naa le i ye polisoolu barama, i ye taa, bari wolu te polisoolu faa la. A keta le siiɲaa kiliŋ i maŋ polisoolu faa wo ɲaama. A keta le siiɲaa fula i maŋ polisoolu faa wo ɲaama. Muŋ ne le ye a saabu ɲiŋ doo, ɲiŋ maanoo naata, meŋ ye a loŋ ko expertoo le mu, hey, ka moo buŋ ka a faa? Mooroo, fo i si kidoo loŋ de. Fo i si a loŋ i be a buŋ na daameŋ to i ye a faa noo. Dulaa jamaa be baloo bala, niŋ i ye moo buŋ jee, a te faa la. Dulaa jamaa be baloo bala, niŋ i ye moo buŋ jee, a te faa la. Muŋ ne le ye a saabu ɲiŋ pareeta pour ka wolu ɲinnu faa? A ye i buŋ, a ye i faa the same spot. Muŋ ne le be keeriŋ? Ɲiŋ ne mu, i ye a je le Rambo Jaata, i maŋ a je? Rambo Jaata fanaŋ fintita a ye kodoo landi. Rambo Jaata fanaŋ fintita a ye kodoo landi. Muŋ ne le ye a saabu ɲiŋ fintita a diyaamuta le doroŋ, wo doo fintita a ye a sembentuyandi. I ka finti ka ɲoo sembentuyandi. Muŋ ne le be keeriŋ? M maŋ a fo ko ate le ye a ke de, m maŋ a fo ko ate le be a kooma. Nte maŋ a fo de, bari nte la miiraloo, nte ye a miira wo le ɲaama. Siiɲaa jelu leŋ a keta? Siiɲaa jelu leŋ Gambia diŋo niyo kasaarata? Muŋ ne le ye a saabu ɲiŋ doo doroŋ, i potita, i wulita fo i ka terrorist kuwolu fo? Fo i ka terrorist kuwolu fo. Polisoolu maŋ kisikisiroo faŋo ke de, nte keta rebeloo le mu, terroristoo tonta a keta rebeloo ti. Polisoolu maŋ kisikisiroo faŋo ke, itelu ye a ke terroristoo ti. Muŋ ne le be duuma? Muŋ ne le be keeriŋ, moolu maŋ meŋ loŋ? Jumaa le be ɲiŋ kuwolu kooma? I lafita muŋ ne la? Fo i lafita le ECOWAS ye tenteŋ ka tara Gambia baŋ? Ɲiŋ si a saabu i si a fo ko Gambia maŋ stable. Ɲiŋ ne ye a saabu kabiriŋ day one, moolu ko haa, a ye meŋ ke a ɲiiɲaata le, a ye taa jee teŋ, n ko i ye ko hey. N ko i ye ko n ka a kari pod niŋ kuwolu keta, n bee ka a kari dulaa kiliŋo jiibee. Niŋ moo kuruŋ baalu, Yaya Jammeh la moolu le be mansakundaa kono fo bii. Ganiyanolu ye i faa le nuŋ, i ye moolu faa, i ye moolu taa, i ye i neenee, i ye i muta komiŋ deenaani mereŋolu. I be wuliyaa siifaa bee fo la n ye. Ɲiŋ former interior minister ye meŋ bondi saayiŋ. A ɲoŋ interior minister diŋ kuruŋ ka taa doloolu saŋ ka a dii investigatorolu meŋ naata. Wolu fanaŋ ɲaamaŋ biriŋ wolu ye i paree, i taata le i ye a yitandi ko ɲinnu ye meŋ fo moolu ye tooɲaa ti jee. I maŋ a je muŋ ne labanta ke la? I ye wuliyaa siifaa, i ye a loŋ jamaa bi jee maŋ understand. Jammeh jamaanoo biriŋ wo Ganiyanolu faata, mansakundaa ye wuliyaa siifaa fo moolu ye. A wuliyaa ɲiŋ fo saayiŋ a be sakiriŋ saŋo santo. A maŋ jii noo. Bii wo mansakundaa kiliŋo, the same peopleolu, the same police ɲaatonkoolu, bii wolu le bi jee, i be muŋ ne le ke la? I ye meŋ noo, i be wo le ke la. Moolu ye i loŋ meŋ na, i be tenteŋ na wo le la. Moolu ye i loŋ daajikoo meŋ na, i be tenteŋ na wo le la. Ɲiŋ ne be keeriŋ, ɲiŋ ne ye a saabu i ka kamfaa UDP-nkoolu kamma, because ntelu ye i la kulloo le loŋ. Tappaleyaa niŋ bandiŋyaa. N maŋ moo tuumi de, bari nte maŋ laa ɲiŋ moolu la. Nte hakiloo ɲiŋ na ɲiŋ kuwolu le miira teŋ. Nte ye a miira teŋ ne, wo le ye a saabu, i ye feŋ wo feŋ fo nte maŋ laa a la. Nte ye a je le ko tappaleyaa, bandiŋyaa, i ye ɲiŋ meŋ arrest faŋo, niŋ n taata kiitiyo la a maŋ feŋ ke. Niŋ i ko i be a baadiŋolu taa la le ka a fo i ye ko haa, ali m maakoyi, ali ke seedoolu ti, ali a fo ko ɲiŋ niŋ ɲiŋ niŋ ɲiŋ ne keta, niŋ n futata kiiti dulaa, niŋ cross examinationo keta, a be seneyaa la le ko a bee mu tappaleyaa niŋ fen, because Jammeh jamaanoo moolu ye a je le, moo buka feŋ ke, i dammaalu ye i laa ɲoo kaŋ, i ye seedoolu ɲiniŋ, i ye tappaleyaalu ɲiniŋ, i ye moolu la haajoolu tiɲaa. Jammeh jamaanoo moolu ye a je le. Wo le ye a saabu ɲiŋ kuwo, moo kana ɲiŋ maanoo tuumi de, i ye ɲiŋ meŋ muta teŋ. Moo kana a fo ko ɲiŋ ne ye a faa. Gambia polisoolu, niŋ i ye i kuŋo tilintili bo, ali m bee ye n kuŋo tilintili jee, tappaleyaa, feneyaa fo doroŋ. Ɲiŋ polisi ɲaatonkoolu, i la palaasoo jarita i ye feŋo bee la. I la palaasoo jarita i ye feŋo bee la. I maŋ a je, deputy IGP, interview to, ate ka a faŋ ne fuunundi, a ko a ka teyi le. A tuta domandiŋ faŋo a ye teyi komiŋ balumoo. Because of muŋ ne le ye a saabu i be meŋ to i maŋ tara tooɲaa to. Niŋ moo be tooɲaa to i ka muŋ ne le kamfaa? Muŋ ne le ka i niyo toora? Bari i maŋ tara tooɲaa le to, i ye a loŋ ne ko Gambiyanoolu te ɲinnu ɲaa kuu la noo talaa ka noo la. I ye a loŋ ne, hey, moolu maŋ tara siinoo la. Omar Wali, i ye baraka baake i la interview, intelligent le. I ye kuwolu analyse ɲaameŋ na, a intelligent baake le. Gambia diŋolu maŋ stupid. Ɲiŋ moolu, niŋ i lafita i ka diyaamu, moolu ka laa i la diyaamoo le, i ye finti, i ye tabaaboo, i ye tooɲaa fo. Bari tapaleeyaa niŋ kalabanteeyaa, kabiriŋ at the beginning, Lammaŋ Kamankundaa wulita, n ko ɲiŋ peresidaŋo ɲiŋ buka wuli kuu soobee la. Ɲiŋ, a wulita kuu wo kuu la, nte maŋ sawari wo kuwo la kotenke, ŋa a loŋ ne ko ɲiŋ. Ali ŋa taa a fo ɲaato, niŋ siimaayaa be keeriŋ, a bee be seneyaa le. N maŋ a fo ko ate le be a kooma, n maŋ a fo ko ate le ye a ke. Nte la miiroo, n ka wo le fo. Omar Wali, i la interview ye meŋ fo, wo le mu tooɲaa ti. Bii somandaa, ɲiŋ bee be ɲaŋ na kacaa kaŋ nuŋ ɲiŋ forumoo kono. Omar Wali, i ye interview meŋ ke, ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. Wo le ye a saabu Gambia diŋolu, niŋ ali ye i deyi, niŋ ali ye i deyi, ali maŋ diyaamu, i si moolu bee dundi kaboo kono, i ye a daa soroŋ. Ɲiŋ moolu ka diyaamu le, a ka munta ko i ka diyaamu, Gambia diŋolu mu ɲaamaatoo le ti, wolu maŋ a loŋ meŋ be keeriŋ. Fo comme, bari tooɲaa tooɲaa ɲiŋ mansakundaa ye Gambiyanoolu yapi le de. I ye moolu yapi le baake, especially polisoolu. A ka munta ko ntelu la bankoo kaŋ, moolu ka tooɲaa loŋ ne, bari i ka silaŋ ne puru ka finti ka tooɲaa fo. Polisoolu wo, nte maŋ a loŋ fo i ɲaa le maata baŋ, fo i sondomoolu lelu kuuranta. Itelu fanaŋ ko i fintita le i ye tiyaataroo ke fo i pareeta de. Polisoolu be press conference la. I ka munta ko moolu be, bari billahi wallahi. A ka munta ko niŋ ŋa primary school dindiŋolu taa ŋa i naafi naŋ ko i ko ali taa press conference la. Gambia Police Force. Haa. I ka a fo moolu ye ko, i ye a loŋ ntelu be official language le la, haa, m be official la kumakaŋolu le fo kaŋ. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Omar Wali, i ye meŋ fo tooɲaa le mu de. Meŋ ye ɲiŋ faa, ɲiŋ mu professionaloo le ti. Temaanoo ɲiŋ i ye meŋ present moolu ye. A si ke noo ite mu journalistoo le ti, kuu doolu be jee ite te futa la jee. Bari nte maŋ laa wo maanoo ɲiŋ ne wo kendiŋo ɲiŋ faa. Wrong person ye wo le muta. Meŋ ye ɲiŋ faa, ɲiŋ mu expertoo le ti. Itelu ka story meŋ faŋo fo, itelu la story faŋo stupid le. Itelu le ka a fo moolu ye ko maanoo ɲiŋ, goonoo ɲiŋ mayita a la position, itelu ye wo loŋ ɲaadii le? Moo meŋ ye a loŋ ko a maŋ koyi ali ma faŋ ko ate le ye moo ɲiŋ faa. Goon ɲiŋ, a be nuŋ a la position le, a mayita a la position le. Hey, Gambia Police Force ye finti ye tooɲaa fo. Nte muŋ ne la nte gina fonko wo le mu, i ye a muta, i ye a la sister muta, i ye a la brother muta. Aha. Jammeh jamaanoo. Jammeh jamaanoo, cook up. Fake story, fake witness. Haa, m be ali batuŋ kaŋ keetii buŋo to. Ɲiŋ kendiŋo fanaŋ baadiŋolu ye wuli de. Ye wuli ye baadiŋolu maakoyi, ye looyaalu taa i ye. Ye ɲiŋ meŋ muta teŋ, nte maŋ trust ɲiŋ mansakundaa la de. Tapaleeyaa niŋ feneyaa fo doroŋ. I don't trust this government. Omar Wali ye meŋ fo wo le mu tooɲaa ti de. I la story, i ye a loŋ ite mu reporter le ti. Niŋ i be kumoo fo la faŋo, kuma doolu be jee i te hamaa la. Bari i ye a je le i ye meŋ tu kooma wo le mu ɲiŋ moolu. Tooɲaa maŋ finti foloo, tabaa maŋ boŋ. Wo le mu a bee ti. Bari Gambiyanoolu ka naa i deyi ye tenteŋ diyaamoo la. I ye a je le ɲiŋ polisi ɲaatonkoolu ɲiŋ, wo le ye a saabu polisi ɲaatonkoo ye faa, a ye duŋ arijana. Nte maŋ a loŋ arijana dumaa de, bari a te ke la Ala la arijana ti. Tapaleeyaa niŋ feneyaa niŋ bandiyaa doroŋ. Polisi ɲaatonkoo ye faa, a ye duŋ arijana. A naa arijana doo de. Niŋ i ye i faŋolu je, a bee be findiŋ, a bee tapaleeyaa, saloo niŋ feneyaa fo niŋ kalabantewolu doroŋ. Nte, moo faŋo ye fiŋ jaŋ ko i mu misilimoolu ti, i ka i faŋ ne batandi. Niŋ i faŋo finta i ye a miira ko nte be a fo la ko kaari mu misilimoo ti, i si ke salilaa ti. Bari wo te a saabu la i ye ke misilimoo ti. Misilimoo ka ke baaroo le ti, ŋaniyoo, tooɲaa fo, niŋ i be faa la faŋo ye tooɲaa fo, niŋ i be foo la faŋo ye tooɲaa fo. Misilimoo ka baluu wo le la. Bari tapaleeyaa, feneyaa fo. Ali ŋa taa de. Ɲiŋ kuwo, ali finti, ali ye tooɲaa fo, ali ye tabaa boŋ. Ali finti, ali ye tooɲaa fo, ali ye tabaa boŋ. Ɲiŋ kuwo kana i deyi, yende mu wo ɲaama de. Ɲiŋ kuwo, a kana jeeki jeeki doroŋ, a ko yende mu wo ɲaama. A kana ke wo ti de. Ali finti, ali ye tooɲaa fo, ali ye tabaa boŋ. Baadimmaa, i ye a je le, moolu ka analyseolu meŋ ke, i ka kuwolu analyse ɲaameŋ na, wo le ye a saabu i lafita tapaleeyaa la meŋ na, a maŋ ke noo. I ye a loŋ Gambiyanoolu maŋ kuu kiliŋ ne understand, niŋ ŋa n deyi. La ilaha illallah, masiiboo si ke. I si feneyaa siifaa didaa i ye a ko. I maŋ a je, biriŋ Ibrahima Sankare wulita doroŋ, a diyaamuta. Moo bee wulita i loota, i ye tooɲaa taa, i ye a landi taabuloo kaŋ. A ye feŋ wo feŋ fo, i ye a bee bondi, i ye a landi kara la, i ye tooɲaa taa, i ye a landi. Niŋ Gambiyanoolu ye i deyi, niŋ Gambiyanoolu ye i deyi, i si feneyaa taa, i ye a melu maŋ feŋ ke, i bi taa masiiboo kupi la wolu le kaŋ. Te ɲiŋ kendiŋo ɲiŋ, a niŋ a kotoomaa, niŋ a kotoomaa musoo, niŋ a keta wolu le ye a ke nuŋ, nte believe ta le ko i te wolu arrest la. Bari niŋ i ye a je i ye wolu arrest, haa, ŋa i loŋ ɲaameŋ na Jammeh jamaanoo doroŋ, i si seedeyaaroolu tabi, because TRRC m bee ye a moyi le. Te wo moo kiliŋolu le mu, Ousmane Sow ɲolu le mu. Meŋ ye a loŋ ko a jarita a ye le puru a ye evidenceolu faŋo taa a ye i bee tiɲaa. Haa. Gambiyanoolu bee ye diyaamu, moo bee ye sii ye i kuŋo dookundi. Ali kana i deyi de, niŋ ali ye i deyi, masiiboo si ke n na bankoo kaŋ. I ye bandiyo je le, bandiyo maŋ lafi diyaamoo la, bandiyo maŋ lafi coocoo la, bandiyo niŋ a la feeroo a ye meŋ didaa, i suspect a la feeroo la, a bee le ka tiɲaa. Niŋ i ye ɲiŋ mansakundaa je, kuu jamaa bi jee, i ka lafilaa ke la le, i ka muru kooma, moolu la diyaamoolu le mu. Because i ka feeroolu meŋ fo, niŋ nte diyaamuta, niŋ nte hakkiloo maŋ a maa, niŋ Ablaye diyaamuta, a hakkiloo si a maa, waraŋ niŋ Umi diyaamuta, a hakkiloo si a maa, waraŋ Kadina diyaamuta, a hakkiloo si a maa. Saayiŋ ɲiŋ ne ka mansakundaa ɲiŋ batandi. Because i la kuriyaalu i ka meŋ ke, niŋ moolu kacaata doroŋ, moo meŋ ye a la hakkiloo naa fenaŋ doroŋ, doo le ka i la kuriyaa maa. Doo le ka i la kuriyaa maa. Niŋ i maŋ i la kuriyaa faŋo maa, moo doo la miiroo si taa, komi meŋ sutiyaata i la kuriyaa la, i si a je ko i ye a baayi. Kuu tilimbali jamaa le be jee, ɲiŋ mansakundaa ye a siti le, moolu la diyaamoolu le ye a saabu a bee tiɲaata. Wo le ye a saabu niŋ Gambiyanoolu ye i deyi, ɲiŋ mansakundaa la problemoo, i ye a loŋ bandiyo maŋ lafi waaɲaaroo la. N ko suŋo jiibee, a niŋ a la semboo, a niŋ a la hadaroo, bari a tereŋ a ma doroŋ i ka a je ko saccee, i ye a jiibee. Suŋo niŋ a la fatiyaa niŋ a la kelenoo bee, a niŋ a la semboo, niŋ i terenta a ma i ka a je ko saccee, a ka i bori le. Moo kuruŋo fanaŋ be wo le ɲaama, moo kuruŋo niŋ a la kuriyaa, niŋ i ye a fo doroŋ, a ka tiɲaa a buloo kono le. Ɲiŋ mansakundaa, i la kalabanteeyaa be moolu la diyaamoolu le kaŋ ka nandi de. Niŋ i ye a je ɲinnu maŋ ke dictateur ti, moolu la diyaamoo, Yaya Jammeh muŋ ne le ye a batandi, biriŋ ɲiŋ WhatsApp, biriŋ Viber fintita nuŋ, social media fintita, wo le ye Yaya Jammeh la mansakundaa buruka, because kuloo buka soto kotenke. Yaya Jammeh confused-ta, Yaya Jammeh ɲaamaata. A ye kuu wo kuu ke, a ka waaɲaari le. Adama Barrow te ke la noo dictateur ti. A depend-ta Gambiyanoolu la niŋ ŋa n deyi. I si jiloo taa i ye a siti n bee kaŋo la, i ye taa n waafi daraloo to. Niŋ ŋa n deyi. Moro, moo bee ye finti ye loo, i si i la miiroo fo, i maŋ moo maa. I laata meŋ na, i la right le mu i ye laa a la. I maŋ laa meŋ na, i la right le mu i ye laa a la. Moo te moo muta la wo la, moo te moo kiitindi la wo la. Haa. Because of ɲiŋ kuwolu ka taa ɲaameŋ na, a bee tappaleyaa. Nte maŋ doo loŋ de, nte la miiraloo le mu wo ti. Gambia Police Force maŋ laa i la. Ebrima G Sankareh maŋ a loŋ, aniŋ security advisor maŋ a loŋ, security commando maŋ a loŋ, security ninja maŋ a loŋ, security superman. Nte maŋ laa wolu bee la. A tuta itelu le buloo kono. Gambiyanoolu niŋ ŋa n deyi. I ye a je le ɲiŋ minister, ɲiŋ permanent secretary, ɲiŋ president wo niŋ a la moolu. Somandaa wuraara suutoo i be internetoo le to, i be lamoyiroo doroŋ na, feŋ buka tambi i la, i ka feŋ wo feŋ fo a bee kalabanteeyaa niŋ feneyaa. Ali moolu ɲininkaa mennu sutiyaata i la. Kuu wo kuu ka ke, moolu la diyaamoolu ka i batandi le, because i ka lafi tappaleyaalu meŋ na, moolu le la hakkiloo ka a maa. N ko, moo jamaalu le ka diyaamu social media, niŋ moo wo moo ye a la hakkiloo bondi doroŋ, tappaleyaa wo tappaleyaa i lafita a ke la, i te a ke la noo. Because fo moo hakkiloo si bo pointoo maa. Because of Ala ye moolu so hakkiloo le la. Ala ye a kari social media ɲiŋ WhatsApp forumoolu to. N ko kibaari jamaa bi jee bii, i ka a bondi ɲiŋ WhatsApp forumoolu le to. Kuu jamaa bi jee a ka taama, ali newspaper jiibee, moolu ye feŋ wo feŋ coocoo WhatsApp, wo le ka finti newspaper to. Moolu ye feŋ wo feŋ coocoo WhatsApp, moolu ye feŋ wo feŋ coocoo social media, newspaper ka labaŋ na wo le safee la. Wo le ye a saabu ali ɲiŋ WhatsApp-olu je le, ɲiŋ Facebook-olu teŋ, ɲiŋ social media, ɲiŋ TikTok-olu, a important le pour ka Gambia la democratic kanta. Gambia la democracy ɲiŋ, ɲiŋ WhatsApp-olu le ye a tanka de, ɲiŋ Facebook-olu, ɲiŋ TikTok-olu, ali ka mennu je teŋ, ali jututa a la. La ilaha illallah. Niŋ n maŋ ɲiŋ soto nuŋ, bii n muruta dictateur kono le. Niŋ a maŋ ke wo ti, jumaalu le be n protect la nuŋ? Because of QTV ɲolu, wolu mu NPP media le ti. GRTS, NPP media. Star FM, NPP. Ali konti, i bee NPP. Saayiŋ jumaa le be loo la kaŋ na democracy defend? Ɲiŋ WhatsApp-olu le mu, ɲiŋ Facebook-olu le mu, ali a jiibee moolu ye kuu wo kuu diyaamu, ali be a moyi la newspaper to le. Fo moolu la kumakaŋolu, WhatsApp audio-olu, ali ka a moyi le, i ka a safee kibaaroo to, kibaari buŋolu ka a janjaŋ. Alitelu ye a je le, siiɲaa jeloo. King Sport, a niŋ a la kuwo bee, a ka kumoo fo le, kibaari buŋolu ye a janjaŋ. Teŋ ntelu bee ka wo audio lamoyi le, kibaari buŋolu. So, fonkoo la to duŋ, newspaper ka labaŋ na wo le safee la, wo le ka labaŋ na dantee la kibaaroo to. Alitelu bee ye a je le, kibaari jamaa bi jee, i ka a bondi ɲiŋ social media le to, i ka ɲiŋ social media meŋ dooyaa. N ko Gambia la democracy be ɲiŋ social media le buloo kono. Niŋ ali ye i deyi, ŋa muru dictateur kono. Niŋ n diyaamuta, mansakundaa ye muru kooma. I daalu lelu warata. I ka meŋ fo i daa la, ɲiŋ audio buka i daŋ. Moolu ka meŋ bee kacaa, i ka a moyi le. N ko muŋ ne ye a saabu polisoolu ka moo kumandi questioning na, i ka confuse le. Gambiyanoolu lelu kuninta, Gambiyanoolu lelu kalamutata, Gambiyanoolu le bulubaalu niŋ maraalu loŋ. Niŋ ŋa n deyi, Gambiyanoolu, niŋ ŋa n deyi, n si muru dictatorship kono. Niŋ n diyaamuta, n si kana dictator ma. Moo bee le ye i la right soto, niŋ kuwo keta, niŋ a diyaata meŋ ye, i ye laa, niŋ a diyaata meŋ ye, i ye a soosoo. Moo bee le ye i la right soto. Haa. Moro, niŋ i ye i kumandi i ye a fo i ko nte maŋ laa a la. Haa, Moro, i taa nte ti. Nte be laa la meŋ na, nte laa la meŋ na. Ɲiŋ kuwo meŋ keta, ali ye meŋ bee fo, meŋ bee fota, nte maŋ laa. Saayiŋ, i be mune le ke la i la? Hani feŋ. I la right le mu, itelu taa mu i faŋ ti, itelu taa mu i la opinion ti, itelu ka meŋ fo i lafita moolu le convince la. Musoo meŋ ye a loŋ ko i ko, ate le taata musoo ɲiŋ muta, because of wo ninja meŋ taata maanoo ɲiŋ muta. Bari wo musoo ɲiŋ, a niŋ meŋ ye interview ke, a ka naa wo kumandi, a ka a fo a ye ko moolu ye mune le fo? Hey, 1 plus 1 mu 2 le ti. Ite niŋ moo ye interview ke, saayiŋ moolu ye meŋ fo, i la haaju jumaa le be jee? Because n na moyi King FM le. Kendiŋo ɲiŋ be diyaamu la, a ko musoo ɲiŋ ye a call le ka a ɲininkaa moolu ye mune le fo. A la interest jumaa, niŋ a keta ate ye meŋ fo tooɲaa le mu, ate le ye kendiŋo ɲiŋ muta. Because of saayiŋ, ate le mu ninja arresta ti. Ate le ye kendiŋo ɲiŋ muta. Ate le disappear ta, a taata border to, a ye kendiŋo ɲiŋ muta. Saayiŋ, mune le mu a la interest to, saayiŋ moolu ka meŋ fo? A la interest jumaa le be moolu ka meŋ fo? Gambiyanoolu, ali ŋa diyaamu de, a maŋ baŋ foloo, ali ŋa diyaamu. I pareeta tapaleyaa wo tapaleyaa la, niŋ n diyaamuta i be muru la kooma le. I pareeta tapaleyaa wo tapaleyaa la, because niŋ i maŋ moolu convince noo, i be a loŋ na ko game meŋ be play kaŋ, a bee useless ta le. Moo bee ye diyaamu, moo bee ye wuuri. N na ɲiŋ demokarasi diyaamoo le ye a muta teŋ de. Niŋ ali ye i deyi, ŋa muru dictatorship kono. I ko i ye wo maŋ a loŋ Lamin le mu, maŋ a loŋ Kiseenu le mu, maŋ a loŋ ɲaadi le mu, i ko i ye a muta le. I ko i ye sister ɲiŋ muta le. I ko i ye a la brother muta le. Mbaa ite wo geemoo ke la puru niŋ wo Lamin a si soŋ i niŋ i ye tafawu ɲoo bala, wala a la sister soolu, i si ke evidence olu ti, i si a fo ko haa, kaari niŋ kaari ɲolu ka naa jee le. Mbaa wo bee i maŋ paree wo game siifaalu la, wo le ye a saabu i ye brother muta, i ye sister muta, mune le be keeriŋ? Nte maŋ laa de, ɲiŋ tapaleyaa siifaa, because i ko moo meŋ ye moo faa, i ye a muta le. Saayiŋ, i ka doolu muta mune la? Mune le be keeriŋ? I ye brother ɲiŋ muta, wo brother la interview wo ɲiŋ, aniŋ i be a muta la mune la? I be a muta la mune la? Mune le be keeriŋ? Haa. N ko, Yaya Jammeh jamaanoo geemoolu felentiŋ de, ka taa seedeyaaroolu ɲiniŋ, ka tapaleyaalu taa ka a didaa. Moolu bee be siiriŋ ne n be jiibee kaŋ. N ko, tapaleyaalu meŋ ka ke nuŋ kunuŋ, bii a te work la, bii moo bee le ɲaa be yeleliŋ. Gambiyanoolu, ali n bee ye n kuŋo taamandi, mune le ye a saabu i ye brother ɲiŋ muta, i ye sister ɲiŋ muta, i ko kendiŋo meŋ ye faaroo ke, i ko i ye ate fanaŋ muta le. I pareeta mune le tabi la? I lafita jumaa ɲolu le involve la, i pareeta le puru wolu ye cooperate, i ye ke witness olu ti? I pareeta mune la? A bee si possible noo. Ali ŋa n kuŋolu taamandi de. A bee si possible noo. I si wolu taa noo, i si wo musoo ɲiŋ taa noo, a niŋ a kotoomaa, i ko i ye ko saayiŋ a be daameŋ to, ali be m maakoyi la le saayiŋ, ali be ke la seedeyaalolu ti, ali ye a fo ko kaari niŋ kaari be nuŋ jee le, aniŋ i ka ɲoo je le. A ye a tara ko a bee feneyaa, puru i si wolu use witness olu la, puru i si doolu tiɲaa. A bee si taama noo de, ali ŋa sii ŋa n kuŋolu taamandi. Niŋ bandiyolu le be ɲoo la, i si sister ɲiŋ taa noo aniŋ wo brother, i ko i batuŋ i ye cooperate, i ye i maakoyi. I si a loŋ ko brother ɲiŋ maŋ feŋ ke faŋo, bari i si lafi le i ye nondi la, komi ŋa Gambia polisoolu, i la mafia system o Jammeh jamaanoo ŋa a loŋ ɲaameŋ na. I si kaŋo laa moolu la, i ye fake seedeyaaroolu naa fee naŋ, i ye fake tapaleyaalu naa fee naŋ puru ka doolu nondi. Bari moolu be ali batuŋ na kiitii buŋo to. Ali ye feŋ wo feŋ duŋ ɲoo kono, a bee si bo ɲoo kono kiitii buŋo to. I ye a loŋ, kuwo meŋ maŋ possible, kuwo meŋ maŋ ke, niŋ i ko i be tapaleyaa didaa la jee, niŋ i futata kiitii buŋo to a ka seneyaa le. Niŋ cross examination olu keta, a bee ka koyi le fer. Nte maŋ laa de, nte ɲiŋ kendiŋo maŋ laa ko ate le ye a ke. Nte ka n faŋo le fo de. Because Adama Barrow kidita kuu wo kuu kaŋ, nte maŋ believe a la. Adama Barrow, a podita kuu wo kuu kaŋ, n maŋ believe a la. Adama Barrow buka kidi kuu kende kaŋ. Adama Barrow, a buka kidi kuu soobee kaŋ, a buka kidi kuu kende kaŋ. Biriŋ Adama Barrow wulita doroŋ, a taata lopitaanoolu to visit la, a ye 1 million landi doroŋ. Haa, Adama Barrow jaata diyaamuta le doroŋ ko a ye n na suspicion o bee confirm le saayiŋ. N laata le ko ɲiŋ bee, ɲiŋ kuu le be duuma meŋ maŋ seneyaa. Nte maŋ believe. Saakaa tumaa i ye maanoo ɲiŋ muta, i ko i ye a koto musoo muta, i ye a doko musoo, doko kewo muta. Haa. Nte a be daameŋ to kuwo bee, nte maŋ laa ɲiŋ moolu la de, ɲiŋ moolu. Bari i ye feŋ wo feŋ dundi ɲoo kono, niŋ n taata kiitii buŋo to a si seneyaa. Haa, ɲiŋ, ali taa right people olu muta mennu ye ɲiŋ ke. Haa, because of ECOWAS kuwo ɲiŋ. Waati wo waati niŋ ECOWAS kuwo mammanta doroŋ, fo problème o si mammaŋ. Coup d'État be mammaŋ na jana, wala kuu si mammaŋ. I ɲapita police station olu le kaŋ, armed robber le boyita police olu kaŋ, n ka wo siifaalu dammaa le moyi. Haa, waati wo waati niŋ ECOWAS kuwo mammanta doroŋ, niŋ ECOWAS warata i la bagaasolu pack la ka taa doroŋ, fo kuu si wuli Gambia. Niŋ a je le siiɲaa kiliŋ teŋ, siiɲaa fula teŋ, siiɲaa saba teŋ, siiɲaa naani teŋ. Hey, mune le be keeriŋ moolu maŋ meŋ loŋ? Haa, ali ŋa n kuŋolu taamandi de, ali ŋa n kuŋolu dookundi Gambiyanoolu, n kana soŋ moo kana A ye n bulu fuloolu taa, a ko n ɲe ko ali ɲiŋ jiyo muta n ɲe, ko n be n buloolu le taa la, n be jiyo muta la a kono. Because a maŋ possible, moo kana neenee wo la. Moo kana jii mondoo dii moolu la, polisoolu niŋ ɲiŋ. I ye a loŋ Ebrima G. Sankare wo ɲaamaata le. Aniŋ haali m maŋ a loŋ National Security Adviser, m maŋ a loŋ National Security ɲaadii wolu wo. I ye a loŋ ɲaamaateyaa maŋ tambi, ko i ka finti le i ka feneyaa le fo banku diŋolu ye. Ɲaamaateyaa maŋ tambi wo la. Haa, kana finti ko i ka feneyaa le fo banku diŋolu ye. Ɲaamaateyaa, Gambian moo bee ye a loŋ ne ko melu ye ɲiŋ kidoo fayi, a ye experience soto le. Because of ite moo saba taa la, i ye i bee suti, i ye i soto. I ye a loŋ ne ko moolu ka naa i ka kidoo fayi santo puru moolu ye silaŋ. Moo meŋ maŋ experience soto, a si wo ke? M bee ka fiimoolu jiibee le. M bee ka fiimoolu jiibee le de. Haa, teŋ na a loŋ ne ko kidoo, moo wo moo ka kidoo muta, a ka a karaŋ ne, a ka a try le, a ye experience soto, a si a operate noo. Ntelu bee ka a je le. Saayiŋ ɲiŋ fiimoo meŋ pileeta Gambia. Niŋ i pareeta i ko i ka m maŋ a loŋ ɲaadii le mu, sunkutoo ɲiŋ wo, ate disappear-ta, a taata fo frontière to. Ate le mu moo faalaa mutalaa ti, ate disappear-ta, a taata frontière to. Hey, m maŋ a loŋ fo magic le mu ɲiŋ ti, m maŋ a loŋ fo Superman. No, Gambia mu théâtre banku le ti. M maŋ laa bii, m maŋ laa saama, m maŋ laa siniŋ, nte le, I am entitled to my opinion. M maŋ laa. Nte suspecta kuu jamaa le la, hakiloo tiɲaata kuu jamaa le la. Te n suspecta meŋ na, hakiloo tiɲaata meŋ na, n believeta wo la. Te n believeta le ko niŋ i taata kiitiyo la, ɲiŋ maanoo be work la free le. A la family lafita i involve la meŋ kono, i ye hakilitu de. I kana soŋ i ye soŋ kuu la i maŋ meŋ ke. I kana soŋ a la de. Te i kana soŋ moo ye i jikindi ko a be feŋ ne dii la i la, wala a ye promise kuu le la, puru i si cooperate i ye kuu ke meŋ maŋ wala ke la. Tooɲaa be finti la le de. A la family members olu niŋ moo wo moo si i contact noo, i ye a fo i ye ko i be kuu wo kuu ke la, i ye hakili tu. I kana i daa dundi kuu to meŋ ye a loŋ ko i daa te jee. Tapaleeyaa. Afrika mansakundaa, tapaleeyaa. Afrika mansakundaa, especially na ɲiŋ palaasi tiyolu, ɲiŋ hadamadiŋo faŋo i si haaɲi la a la suboo kuntuŋ kuntuŋ i ye a jani. A jarita i ye a la le, fake misilimoolu, camouflage misilimoolu, 149 misilimoolu. I maŋ a je. Moo faata, i ye muŋ ne le ke kunuŋ, n ŋa a miira m maŋ a loŋ Pape Diouf le mu, m maŋ a loŋ Wali le mu, m maŋ a loŋ i ye jumaa le kumandi, i taata enjoyment la. Niŋ a keta ko tooɲaa le mu. Niŋ a keta ko i ka meŋ fo tooɲaa le mu, i ye a feel le. Kunuŋ wolu le ka taa enjoyment la. Wolu le ka taa programme la. N ŋa a miira bii fanaŋ programme be soto la le. Adama Barrow wulita kuwo meŋ na, a polita kuwo meŋ na, Adama Barrow sawarta kuwo meŋ na. Gambiyanoolu, ali m bee ye hakili tu. Adama Barrow buka sawar kuu kende la, a buka sawar kuu soobeyaa la. A sawarta kuu wo kuu la. Nte silanta ko ECOWAS kuwo le mu ɲiŋ ti, wo le be ɲiŋ kuwo bee kooma. Nte silanta wo le la. Adama Barrow polita ɲaameŋ na. Because Adama Barrow maŋ laa Gambia security la de. A maŋ laa Gambia policeolu la, nte maŋ laa a la. Nte la a fo i ye ko niŋ i taata kiitiyo la, maanoo ɲiŋ ye free. Nte la a fo ali ye de. Ɲiŋ maanoo i ka meŋ tuumi, nte maŋ a loŋ Kiseenu le mu, m maŋ a loŋ Iseenu le mu, m maŋ a loŋ Siseenu le mu, m maŋ a too faŋo loŋ. Niŋ i taata kiitiyo la, a maanoo be free la le. Niŋ i taata kiitiyo la, a maanoo be free la le. N ko, niŋ geemoo pileeta, meŋ ye a ke wo escape-ta, i ka lafita kaŋo laa la doo la, a buka work kiitii buŋo to. A buka work. Jammeh jamaanoo geemoolu meŋ ka pilee bii, a te work la noo, a te work la. Jammeh jamaanoo wo fake evidence olu meŋ ka tabi, bii a te work la, wo strategy moolu ye a bee loŋ ne, a te work la. Ali ye ali la tapaleeyaa ke, niŋ ali pareeta, ali ye ali la tabiroo ke, fo a pareeta, ali ko ali be doo le niiboo la. Alitelu mennu ye a tabi, ali ka ali ye ali faŋ bondi jee. A te ke la. Jumaa ɲolu le ye ɲiŋ tabi? It follow, muŋ ne le be keeriŋ? Ɲiŋ Kiseenu le mu, m maŋ a loŋ Kiseenu le mu, m maŋ a loŋ ɲaadii le mu. Niŋ i ye ɲiŋ faŋo jiibee, i ka a loŋ ne ko ɲiŋ feŋ doo le mu a la porolemoo ti meŋ niŋ ɲiŋ faŋo maŋ ke kiliŋ ti. Ali wo la piccoo jiibee. N ko, piccoo ka diyaamu le, nataaloo ka diyaamu le. A ka munta ko moo la taamanseeroo ka diyaamu ɲaameŋ na, nataaloo fanaŋ ka diyaamu. Ali ɲiŋ na nataaloolu jiibee. Ali be a loŋ ne le ko ɲiŋ frustration le be a kuŋo to. I ka meŋ na nataaloo yitandi teŋ, ɲiŋ aniŋ meŋ be keeriŋ, a miiroolu faŋo le maŋ ke kiliŋ ti. N ko niŋ a keta moo meŋ ye ɲiŋ ke, niŋ i ye a je doroŋ, i be a loŋ ne la ko ɲiŋ ne ye ɲiŋ ke. Nte ŋa a loŋ ne ko niŋ i taata kiitiyo la ɲiŋ maanoo be free la. Nte ka n na miiroo le fo de. Because of saayiŋ wo niŋ i diyaamuta i la miiroo faŋo la, crime le mu. Nte be n na miiroo le fo la. Nte maŋ laa bii, m maŋ laa saama, m maŋ laa siniŋ, nte believe-ta le ko niŋ i taata kiitiyo la maanoo be free la le. Nte laata wo le la. Saayiŋ i la family ɲiŋ, i lafita i pilendi la geemoo, niŋ a keta i ye i muta le puru i la family ɲiŋ ye kuwo ɲiŋ taa, i ye kaŋo laa doo la, i la family kana soŋ de. Niŋ moo wo moo sutiyaata i la family la, i ye a tara i ye i la family maakoyi looyaa to. I kana soŋ de. I ye soŋ kuu la meŋ ye a loŋ ko i la brother faŋo maŋ a ke, i kana soŋ wo la de. Mafia kiliŋolu mennu ye a loŋ ko Jammeh jamaanoo itelu le ka geemoo pilee, wo mafia kiliŋolu le be jee. Niŋ i la family sonta, fo i ye i dundi geemoo kono. Muŋ ne le ye a saabu i ye brother muta, i ye sister muta, i ye family muumee muta, wo bee puru muŋ ne mu? Fo i lafita feŋ ne tabi la? Fo i lafita feŋ ne tabi la, wolu ye finti ko itelu le mu evidenceolu ti. Haa, Gambiyanoolu maŋ tara siinoo la de. Gambiyanoolu bee le ɲaa yeleta saayiŋ. I ye brother muta, i ko i ye brother muta le, i ye sister muta, i ko maaloŋ Lamin ne mu, maaloŋ ɲaadii le mu, i ko i fanaŋ ye wo fanaŋ muta le. Wo bee puru muŋ? Mbaa i maŋ paree la kuu doo le tabi la, niŋ i pareeta, wolu ye i maakoyi i ye ke seedoolu ti. I ye kaŋo laa moo doolu la, saayiŋ i si a je ko wolu si finti. Nte maŋ laa de. Haa, haa. Mbaa ɲiŋ maŋ ke cook-up ti? Mbaa ɲiŋ maŋ ke tabiroo ti, i ye meŋ tabi a maŋ moo yaawiye le? Mbaa ɲiŋ maŋ ke wo ti? Saayiŋ i be moo jiibee kaŋ, i be kaŋo laa la meŋ na, puru ka escape noo ɲiŋ kuwo la. Mbaa tooɲaa, tooɲaa, mbaa tooɲaa, tooɲaa, ɲiŋ faŋo le ye ɲiŋ kendiŋo faa baŋ? Mbaa i maŋ i la tabiroolu le ke, biriŋ i pareeta, i ye moo ɲiniŋ, i be kaŋo laa la meŋ na baŋ? Mbaa a maŋ ke wo ti? Because of meŋ ye ɲiŋ kidoo fayi, a ye experience soto le, a ye kidoo loŋ ne. A ye a loŋ ɲaadii le ko niŋ a lafita escape la, niŋ a keta moo meŋ maŋ experience soto, niŋ a ye moolu buŋ kidoo la, a be confuse la le, a be meŋ ke la next, i be a muta la le. Niŋ a keta moo le mu meŋ maŋ experience soto, i be a muta la le. Niŋ a keta moo le meŋ ye a loŋ ko a maŋ kidoo loŋ, a maŋ experience soto, i be a muta la le. I ye story meŋ fo ko rebeloo le mu, a dunta jana, ɲiŋ na family nene maŋ a fo ko rebeloo le mu. Mamoy la family ye a fo de. Haa, haa, haa. Te ɲinnu ka story meŋ explain, aniŋ ɲiŋ na family ka meŋ explain, a ka munta ko duuma niŋ santo. I ye a la brother arrest, i ye a la sister arrest, wo bee puru muŋ? Puru tooɲaa kana reveal. Muŋ ne be keriŋ? Haa? I ko wolu fanaŋ conspire ta le puru a ye kana. Haa, haa, haa. Yaya Jammeh jamaanoo teŋ ne mu de. Niŋ i pareeta i ye seedeyaaroolu tabi, i ye i la tapaleyaalu tabi, te moo kiliŋolu meŋ ka tapaleyaalu tabi nuŋ Yaya Jammeh jamaanoo, bii wo moo kiliŋolu le bi jee. N kana ɲina de, ɲinoo. A sooneeyaata le puru ŋa ɲina de, a tariyaata le de. Moo kiliŋolu mennu ye a loŋ ko i ka seedeyaaroolu tabi, i ka feniyaalu taa ka a laa moolu kaŋ, wo moo kiliŋolu le bi jee bii. Ali m bee ye n kuŋo taamandi. N kana laa de, mansakundaa niŋ i ye feŋ wo feŋ fo ntelu kana laa a la. Ŋa sii ŋa n kuŋo, ŋa n hakkiloolu yele, ŋa n tuloolu yele. Niŋ kuu keta meŋ ye a loŋ ko a niŋ hakkiloo taata, ŋa laa a la. Niŋ kuu keta meŋ niŋ hakkiloo maŋ taa, m bee ye a fayi ɲaamoo kono. N kana laa de. Jammeh jamaanoo kuu kiliŋo meŋ ka ke, wo kuu kiliŋo fo saayiŋ a si ke noo. Moo kiliŋolu meŋ be nuŋ Jammeh jamaanoo la, i be tapaleyaalu ke kaŋ, wo moo kiliŋolu lem bii, jumaa ɲoolu le ka commande dii polisoolu la? Rambo Jatta aniŋ Bakary Jaiteh meŋ ye a loŋ ko a be siiriŋ. No, Gambia police yaa keta dankoo le ti. Sakatuma Gambia police ɲaatonkayaa, a keta halakoo niŋ dankoo le ti. Bakso Jaiteh, wolu la kumakaŋolu, polisoolu ka actionoo taa wolu la. Rambo Jatta, wolu la kumakaŋolu, polisoolu ka taa action taa wo le ɲaama. Bari ɲiŋ na police yaa maŋ nafaa soto, niŋ i ye a moyi ko halakoo, Gambia polisoolu la ɲaatonkoo, halakoo le be i nooma. Hee, ite ye i la police yaa kese, n ko ite dankeneyaa la Ala ma faŋ. Kuu doolu bi jee niŋ i lafita a ke la, n ko i ye i dahaa faŋ, wo le fisayaata, i ye Ala muta. Niŋ siimaayaa be keriŋ, i ye finti, i ye resign, i ko kuu doolu bi jee n te taa a ke la. Bari palaasoo, makaamoo, kodoo. Ɲiŋ story nte maŋ laa a la bii, maŋ laa a la saama, maŋ laa a la sinindiŋ, a bee tapaleyaa. Nte maŋ moo doo loŋ de. Moo wo moo ite le taa mu i faŋ ti. Nte laa maŋ laa bii, maŋ laa saama, maŋ laa sinindiŋ. Ɲiŋ i la ɲiŋ story, aniŋ i la ɲiŋ kukambul story, aniŋ i la ɲiŋ monkey game, aniŋ i la ɲiŋ monkey dance, aniŋ i la ɲiŋ babuŋ discothèque, nte maŋ laa a la bii, maŋ laa a la saama, maŋ laa a la sinindiŋ. Moo te ɲiŋ dundi la noo n kuŋo kono, a maŋ sense le make. Problème kiliŋo, niŋ ɲiŋ ko a finta le, ɲiŋ ko samaa felentiŋ a ka naa, ɲiŋ ko samaa tiita le fo a pareeta, ɲiŋ ko, n ko, foɲoo le ka fee foloo, saayiŋ m be jumaa le taata a la? Waati kiliŋo ɲiŋ kono, wolu bee ko be soto kaŋ ne, saayiŋ m be jumaa le taata a la? Alamaa Ala ye a sooneeyandi, ɲiŋ doo ko samaa le naata, ɲiŋ doo ko a felentiŋ a ka fiŋ, ɲiŋ doo ko sambe a be naa, ɲiŋ doo ko foɲoo le ka naa, ɲiŋ doo ko sanfeteŋo le be kuma kaŋ, m be jumaa le fo la? M be jumaa le taa la? Wolu bee ko a be naa kaŋ siiɲaa kiliŋ. Niŋ Ibrahima G. Sankare ko teŋ, m maŋ a loŋ presidential, m maŋ a loŋ security advisor, m maŋ a loŋ security ɲaadii. Because saayiŋ wo, rankol, i ye palaasolu create le fo saayiŋ niŋ i lafita i too fo la, i ka confuse le faŋ. Wo fanaŋ fintita a niŋ a la story. Kewolu bee be muluŋ jawuyaa le, hakkiloolu be dooyaariŋ ko meneŋ meneŋolu. Alamaa Ala ye i bee joo i la baaroo la. Nte maŋ laa bii, maŋ laa saama, maŋ laa sinindiŋ. I ye meŋ tuumi faŋo, maŋ laa ko ate le ye a ke. Nte believe ta meŋ na, nte la own opinion, n believe ta meŋ na wo le mu, i ye maanoo ɲiŋ use as scapegoat. Jammeh jamaanoo, the same system o ɲiŋ wo le be taama kaŋ, nte believe ta wo le la. I lafita ɲiŋ kendiŋo taa la le, i ye a use as scapegoat, nte believe ta wo le la. Moo te wo bondi la noo nte hakkiloo kono, nte maŋ laa. Because moo kiliŋolu niŋ ɲiŋ doo ko a finta le, ɲiŋ doo ko samaa ka naa le, ɲiŋ doo ko samaa tiita le, ɲiŋ doo ko foɲoo le ka naa, ɲiŋ doo ko sanfeteŋo le be kuma kaŋ, saayiŋ m be jumaa le taa la? Nte maŋ laa de. Moo kana a faŋ batandi, I don't trust. Amar Wali la kumakaŋolu beteyaata le. Adama Barrow, n maŋ a fo ko a daa be jee le de. Bari Adama Barrow biriŋ a wulita, a kidita ɲiŋ kuwo la, siriŋ nte hakiloo bee jakasita. Adama Barrow, biriŋ a wulita, a kidita ɲiŋ kuwo la, a kumaaseta ka taa ɲiŋ moolu visit. Laa wallahi, n ko ɲiŋ siiɲaa jelu le boyita poliisoolu kaŋ, ɲiŋ be siiriŋ a noo to? Muŋ ne le ye ɲiŋ wulindi? I ye a loŋ moolu ka meŋ je ka a fo ko a wulita le, a taata le, a beteyaata le, tooɲaa le mu, a wulita le, a taata le, a beteyaata le. Bari million dollar question o warata ke la muŋ ne ti, muŋ ne le ye ɲiŋ wulindi the first time? Siiɲaa jelu le be moolu faa la? Kabiriŋ ɲiŋ mu presidentoo ti, Faraba, masiiboo keta jee le, a masiŋo loo jee. Fooɲi, masiiboo keta jee le, i ye Haruna Jatta faa. Biriŋ politique waatoo siita le, waatoo le a wulita jee because of a la interest o, politique o, a taata jee. A maŋ daŋ wo la, i boyita poliisoolu kaŋ ne, i la station o to, Adama Barrow masiŋo loo jee. I boyita security kaŋ fanaŋ ɲoomi, Adama Barrow masiŋo loo jee. Bari muŋ ne le ye a saabu ɲiŋ doo keta doroŋ Adama Barrow ponita, fo a ka terrorist kuwolu fo, fo a ka a faŋ samba lopitaanoolu to? Hey. A maŋ daŋ wo la, a ye 1 million landi, a ko niŋ moo woo moo ye information o soto, hey. N maŋ a fo ko ate le ye a ke. N maŋ a fo ko ate le be a kooma de. I ye a loŋ Gambia diyaamoo koleyaata le. N maŋ a fo ko ate le be a kooma de. N maŋ a fo ko ate le ye a ke. Bari niŋ nte ye feŋo suuɲaa, after n ka a fo moolu ye ko ali ŋa a ɲiniŋ jumaa le ye a suuɲaa, a be je la le. Niŋ nte ye feŋo ke, after n ka a fo moolu ye ko ali ŋa a ɲiniŋ jumaa le ye a ke, a be je la le. Niŋ nte ye kuu ke, n be a kooma, melu ye a ke ŋa i bee maabo, after n ko i ye ko ali ŋa a nooma jumaa ɲolu le ye a ke, a be je la le. N maŋ a fo ko ate le ye a ke de. Adama Barrow la action o, nte ye a analyse wo le ɲaama, wo le ye a saabu nte maŋ laa. Nte maŋ laa a la de, biriŋ a wulita doroŋ a ponita, because Adama Barrow a wulita kuu wo kuu la, nte maŋ believe a la. Adama Barrow wuli, because ŋa a je le a siifaa jamaa le keta. A maŋ balafaa soto wolu bee. Muŋ ne le ye a saabu, hani poliisoolu i boyita nuŋ melu kaŋ i ye i barama, fo wolu maŋ ke Gambia poliisoolu le ti? I boyita melu kaŋ ɲoomi, armed robber, fo maŋ ke Gambia poliisoolu le ti? Muŋ ne le ye a saabu ɲiŋ doo i naata i ye i faa direct? Jumaa le ye i faa? Ɲiŋ mu expertoolu ti, ɲiŋ ye kidoo loŋ ne. Niŋ a keta bandiyolu le mu nuŋ, i bi naa le i ye poliisoolu barama, i ye taa, bari wolu te poliisoolu faa la. A keta le siiɲaa kiliŋ i maŋ poliisoolu faa wo ɲaama. A keta le siiɲaa fula i maŋ poliisoolu faa wo ɲaama. Muŋ ne le ye a saabu ɲiŋ doo, ɲiŋ maanoo naata, meŋ ye a loŋ ko expertoo le mu, hey, ka moo buŋ ka a faa? Mooroo, fo i si kidoo loŋ de. Fo i si a loŋ i be a buŋ na daameŋ to i ye a faa noo. Dulaa jamaa be baloo bala, niŋ i ye moo buŋ jee, a te faa la. Dulaa jamaa be baloo bala, niŋ i ye moo buŋ jee, a te faa la. Muŋ ne le ye a saabu ɲiŋ pareeta pour ka wolu ɲinnu faa? A ye i buŋ, a ye i faa the same spot. Muŋ ne le be keeriŋ? Ɲiŋ ne mu, i ye a je le Rambo Jatta, i maŋ a je? Rambo Jatta fanaŋ fintita a ye kodoo landi. Rambo Jatta fanaŋ fintita a ye kodoo landi. Muŋ ne le ye a saabu ɲiŋ fintita a diyaamuta le doroŋ, wo doo fintita a ye a sembentuyandi. I ka finti ka ɲoo sembentuyandi. Muŋ ne le be keeriŋ? N maŋ a fo ko ate le ye a ke de, n maŋ a fo ko ate le be a kooma. Nte maŋ a fo de, bari nte la miiraloo, nte ye a miira wo le ɲaama. Siiɲaa jelu leŋ a keta? Siiɲaa jelu leŋ Gambia diŋo niyo kasaarata? Muŋ ne le ye a saabu ɲiŋ doo doroŋ, i ponita, i wulita, fo i ka terrorist kuwolu fo? Fo i ka terrorist kuwolu fo. Poliisoolu maŋ kisikisiroo faŋo ke de, ndekete rebeloo le mu, terroristoo tonta a keta rebeloo ti. Poliisoolu maŋ kisikisiroo faŋo ke, itelu ye a ke terroristoo ti. Muŋ ne le be duuma? Muŋ ne le be keeriŋ, moolu maŋ meŋ loŋ? Jumaa le be ɲiŋ kuwolu kooma? I lafita muŋ ne la? Fo i lafita le ECOWAS ye tenteŋ ka tara Gambia baŋ? Ɲiŋ si a saabu i si a fo ko Gambia maŋ stable. Ɲiŋ ne ye a saabu kabiriŋ day one, moolu ko haa, a ye meŋ ke a ɲiiɲaata le, a ye taa jee teŋ, n ko i ye ko hey. N ko i ye ko n ka a kari pod, niŋ kuwolu keta, n bee ka a kari dulaa kiliŋo jiibee. Niŋ moo kuruŋ baalu, Yaya Jammeh la moolu le be mansakundaa kono fo bii. Ganiyanoolu ye i faa le nuŋ, ye moolu faa, ye moolu taa, ye neenee, ye muta komeŋ deenaani mereŋolu. I be wuliyaa siifaa bee fo la n ɲe ɲiŋ former interior minister ye meŋ bondi saayiŋ. A ɲoŋ interior minister diŋ kuruŋ ka taa doloolu saŋ ka a dii investigatorolu mennu naata. Wolu fanaŋ ɲaamammaa, biriŋ wolu ye i paree, i taata le i ye a yitandi ko ɲiŋ ye meŋ fo moolu ye tooɲaa ti jee. I maŋ a je muŋ ne labanta ke la? Ye wuliyaa siifaa, i ye a loŋ jamaa bi jee maŋ understand. Jammeh jamaanoo biriŋ wo Ganiyanoolu faata, mansakundaa ye wuliyaa siifaa fo moolu ye. A wuliyaa ɲiŋ fo saayiŋ a be sakiriŋ saŋo santo. A maŋ jii noo. Bii wo mansakundaa kiliŋo, the same people olu, the same police ɲaatonkoolu, bii wolu le bi jee, i be muŋ ne le ke la? I ye meŋ loŋ, i be wo le ke la. Moolu ye i loŋ meŋ na, i be tenteŋ na wo le la. Moolu ye i loŋ daajikoo meŋ na, i be tenteŋ na wo le la. Ɲiŋ ne be keeriŋ, ɲiŋ ne ye a saabu i ka kamfaa UDP-nkoolu kamma, because ntelu ye i la kulloo le loŋ. Tapaleeyaa niŋ bandinyaa. N maŋ moo tuumi de, bari nte maŋ laa ɲiŋ moolu la. Nte hakiloo, ɲiŋ na ɲiŋ kuwolu le miira teŋ. Nte ye a miira teŋ ne, wo le ye a saabu, i ye feŋ wo feŋ fo nte maŋ laa a la. Nte ye a je le ko tapaleeyaa, bandinyaa, i ye ɲiŋ meŋ arrest faŋo, niŋ n taata kiitiyo la a maŋ feŋ ke. Niŋ i ko i be a baadiŋolu taa la le ka a fo i ye ko haa, ali m maakoyi, ali ke seedoolu ti, ali a fo ko ɲiŋ niŋ ɲiŋ niŋ ɲiŋ ne keta, niŋ n futata kiiti dulaa, niŋ cross examination o keta, a be seneyaa la le ko a bee mu tapaleeyaa niŋ fet, because Jammeh jamaanoo moolu ye a je le, moo buka feŋ ke, i dammaalu ye laa ɲoo kaŋ, i ye seedoolu ɲiniŋ, i ye tapaleeyaalu ɲiniŋ, i ye moolu la haajoolu tiɲaa. Jammeh jamaanoo moolu ye a je le. Wo le ye a saabu ɲiŋ kuwo, moo kana ɲiŋ maanoo tuumi de, i ye ɲiŋ meŋ muta teŋ. Moo kana a fo ko ɲiŋ ne ye a faa. Gambia polisoolu, niŋ i ye kuŋo tilintili bo, ali m bee ye n kuŋo tilintili jee, tapaleeyaa, feneyaa fo doroŋ. Ɲiŋ polisi ɲaatonkoolu, i la palaasoo jarita i ye feŋo bee la. I la palaasoo jarita i ye feŋo bee la. I maŋ a je, deputy IGP, interview to, ate ka a faŋ ne fuunundi, a ko a ka teyi le. A tuta domandiŋ faŋo a ye teyi komi balumoo. Because of muŋ ne le ye a saabu, i be meŋ to i maŋ tara tooɲaa to. Niŋ moo be tooɲaa to, i ka muŋ ne le kamfaa? Muŋ ne le ka i niyo toora? Bari i maŋ tara tooɲaa le to, i ye a loŋ ne ko Gambiyanoolu te ɲinnu ɲaakuu la noo, talaa ka noo la. I ye a loŋ ne, hey, moolu maŋ tara siinoo la. Omar Wali, a baraka baake i la interview intelligent le. I ye kuwolu analyse ɲaameŋ na, a intelligent baake le. Gambiya diŋolu maŋ stupid. Ɲiŋ moolu, niŋ i lafita i ka diyaamu, moolu ka laa i la diyaamoo le, i ye finti, i ye tabaaboo, i ye tooɲaa fo. Bari tapaleeyaa niŋ kalabanteeyaa, kabiriŋ at the beginning, he, Lammaŋ Kamankundaa wulita n ko ɲiŋ president o ɲiŋ buka wuli kuu soobee la. Ɲiŋ, a wulita kuu wo kuu la, nte maŋ sawari wo kuwo la koteŋ, ŋa a loŋ ne ko ɲiŋ. Ali ŋa taa fo ɲaato, niŋ siimaayaa be keeriŋ, a bee be seneyaa le. N maŋ a fo ko ate le be a kooma, n maŋ a fo ko ate le ye a ke. Nte la miiroo n ka wo le fo.